Terana. Selamat pagi, ini sakit batuk-batuk, siapa tahu bisa sembuh. Kenal dah. Sih. Mana sih? Paton energi alam untuk penyembuhan sakit batuk, sakit lambung, semoga sembuh. Cik mana cik? Cik? Hah? Kepala? Benar? Utang kecil orang utang. Hilang kan? Terus kan? Hilang? Datang lara. Cindy, lu hati. Hilang. Hilang dong. Udah hilang. Pak cik cengir-cengir. Udah guys. Udah ini penyembuhan energi alam sakit batuk. Semoga cepat sembuh. Ya udah. Bantu subscribe untuk teman-teman dimanapun berada, semoga bisa bermanfaat bagi orang banyak. Amin.